Salah. Tembak. Out. Itu dia pung trik kamong kalah. Paksa tuh. Alhamdulillah, banya-banya, 1000 kali tiap hari boleh. Supaya batembak. Lari sampe di Tulehu. Ya. PK9 tuh, habis. Kenapa? Mau pulang juga. Di dua Aqua, satu Pocari. Apa-apa masih bermain. Iya. Main kan ada serang, ada bertahan. Masa mau bertahan? Kan dia dolo. Bagaimana caranya? Mulai pagi dulu. Iyo. Dia boleh keluar. Tiruannya. Bagus ada lagi. Itu yang tiga. Ih, jang lai, 200. Ini power-power kuat. saja detektor ion nano, ini saja, yang 85.000. Iyo, yang 85.000 itu su deng tarik. Iya, ampa pintu. Lagi, lagi. Manado itu terkenal. Timnas kan di sana. Ujung pandang timnas Manado sini. Timnas ini jauh, langsung maso bagitu, pemain seng ada. Iyo, pemain seng ada yang kece-kece. Ana-ana SD sa su main supaya orang tua-tua tau. Iyo. Timnas champion. Indonesia kalah kan lawan Malaysia tu yang pernah itu ya. Hah? Itu memang tahan. Sini, sapa? Oh, Hengkau. Iyo. Belajar. Arab katipu. Bagus. Iya. Main bagini yang lala, apa? Ya, kamu dua seng tau, dua-dua seng apa-apa. Pertama sih, bro. Bro, orang bro gitu pertama. Apa? Orang banyak, orang banyak. Oh iya, kenapa? Ih, justru itu yang harus. Iyo. Iyo. Net pecah. Spesial nih. Spesial di mana? Salah.